Ҫӗртмен 5-мӗшӗнче Йӑлӑмра «Ҫамрӑксен хули» форум пуҫланать. Халь унта каяс текенсене ҫыраҫҫӗ. Кӑҫал форум Атӑл леш енче «Буревестник» кану базинче 10-мӗш хут иртӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫу кунӗсем ҫитсенех Атӑл леш енне вӗренӳ форумӗ иртнине хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал форума 1000 яхӑн ҫын килме палӑртнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑран ҫеҫ мар, ҫумри регионсенчен те. Ҫамрӑксем форума вӑхӑта ахаль ирттерме килмеҫҫӗ. Нумайӑшӗ унта хутшӑнма маларах хатӗрленме пуҫлать, тӗрлӗ проектсем шухӑшласа кӑларать. Вӗсем валли форумра ултӑ пултарулӑх лапамӗ ӗҫлет. Услам, ыркӑмӑллӑх, Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗ, масс-медиа, студентсен хӑйтытӑмлӑхӗ, тавралӑха аталантарасси. Ҫамрӑксем ултӑ уйрӑмран пӗрне суйласа илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни кун ӑсталӑх класӗсем, ӑмӑртусем, ташӑ конкурсӗсем иртӗҫ. Спорта килӗштерекенсем те айккинче юлмӗҫ. Вӗсем валли тӗрлӗ уҫӑ спорт лаптӑксем туса лартрӗҫ. Яланхи пекех ҫамрӑксем палаткӑсенче пурӑнӗҫ. Ҫамрӑксен хули форум ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырӗ. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче унта кайма регистраци вӗҫленет. Ӗлкӗрес текенсен заявкӑсене форумӑн электронлӑ ещӗкӗ ҫине ярса памалла.